Það var að duga að drepast fyrir Keflvíkinga þegar komið var í þennan þriðja leik hér í Sláturhúsinu. Mikið rétt, Keflvíkinga með bakkipu vegg og mikil eftirvænting í herrbúðum Íringa. Hugsanlegt sóp þar á ferð. Yes, yes, yes. Fyrir dómara leiksins þeir Rögnvaldur Heiðarsson og Sigmundur Herbertsson. Mikil stemning með að stuðningsmanna beggja liða. Jú, það var vel mætt og vonandi heldur þetta áfram. Já, Keflvíkingar ekki búin að fá mikið út úr þessu manni hér, Jón Árdal Hafsteinsson. Hann er ekki búin að sýna sitt rétta andlit þess að stuðningi. Nei, ekki búin að vera svipið á sjón með hvað getur þessi leikmaður hefur. Hann hefur mikil gæði og virkilega mikil að fá hann betur inn í leik liðsins. Algjörlega, Arnar Freyr Jónsson, hann er búinn að stíga svolítið upp fyrir Keflvíkinga og það þarf að sjást meira af honum. Jú, menn alveg brjálaðar hana. Já, sjáum við það Geta Thugs og Joey D er ekkert þessi sigur þessu. Nei, það eru bara í SMS-unum hana. Hann er tilbúinn í þetta. Já, það er ekki að maður búinn að byrja leikinn. Þá eru Keflvíkingar sem komu mjög sprækir inn í fyrsta leikhluta. Hér er Arnar Freyr að finna Susan Jara í teignum og þegar þú ert komið með boltan undir körfuna þá er ekki mikið eftir nema bara að smella honum í. B.A. Walker með stökkskot, hann setur þetta grimmt. Beint honum í. Já, það var allt annað að sjá til Keflavíkur liðsins í dag. Hér, Hreggviður Magnússon, hann er eitthvað pirraður út í Gunnar Einarsson. Þetta er náttúrulega mjög sálfræðilegt fyrir leikinn kannski í heilsinni því að Hreggviður var ekki að fá neitt í þessum leik. Sjáum það vel, grimm Keflavíkur hjálpavörn á B.A. Walker. Og Hreggviður á aldrei séns aftur hérna. Gunnar Einarsson áhrum, Magnús Gunnarsson hjálpar vel. Og ég skil eiginlega vel að Hreggi hafi verið svolítið pirraður í þessum leik. Hann fékk bara ekki neitt. Nei, hann var ekkert að ná að spila sinn leik. Nei, sjáum þetta, bara góð vörn út allan völlur Keflavík, engin opinn skot. Og það er rauninni, þetta var alveg óþekkinn allir og sjáuð þetta, svona þristar að detta. Í, líkt og annaði, sjáuð þetta playið hjá Arnari með glæsilega sendingu og kláraði þetta með fallegum þrist. Það er rétt, Nate Brown skoraði fyrstu körfu í ringi leiknum, breytti stöðunni í 7-3. B.A. Walker hér. Svarar um hæl. Sveinbjörn Klassen, þessi strákur er framtíðar landsliðsstjarna að mínum mati. Jú, virkilega hraður leikmaður og öruggur, má segja. Já, algjörlega. Og talandi um hraðar sóknir, Keflvíkingar virtust ætla að keyra svolítið upp hraðan annað en það sem þeir hafa gert. Og Jón Nordal, þetta gerir hann, þetta getur maðurinn. Hann þarf bara að hafa smá trú á sjálfum sér og gera þetta bara meira. Jajá, algjörlega. Hér er Ómar Örn Sævason, hann er að skora kunnulegar körfur oft í tíðum. Jú, bara áttu hundurinn sjálfur. Tippar honum af. Og hér, B.A. Walker í enda leiklundans, hann skorar! Fallega gert hann það. Keflvíkingar með þægilegt fórskot eftir fyrsta leiklunda, 21-12. Og stemningin, já, öll Keflavíkum einn. Tommy Johnson, hann byrjar annan leiklundan á því að setja þrist. Jú, Tommy Johnson byrjaði út af en kom svo virkilega sterkurinn. Já. Sjáuði þannig að slæm. Nordalinn, hann var gríðarlega sterkur fyrir Keflvíkinga. Og allt annað að sjá til hans. Hugafar leikmanna virtist bara vera bara allt annað heldur en frá því fyrstu tveimur leikjunum. Jú. Og Íringar virtust svolítið viltir á köflum. Sani þarna með frákastið. Hér virðist Antoni Susan Jara lenda í einhverju meiðslum. Virðist þarna hlaupa saman við Sveinbjörn Klassen. Og hann spilaði ekki meira það sem eftir var að þessu leik. Nei, ekki gott, sterkur leikmaður hann, ekki gott að missa hann í burtu og sjá við hérna Sani. Drengilega gert. Virkilega. Æjá, leikirna hafa nú verið nokkuð drengilega leiknir og engin leiðindi verið svo sem. Hér er Arnar Freyr, sjáum við þetta. Þetta er NBA play. Þetta sem var bara í NBA, ég held að það væri bara ekki séns að sjá þetta hérna á Íslandi. Arnar Freyr var rosalega sterkur í þessum leik með 13 stóðsendingar. B.A. Walker klikkar Tommy Johnson, hann rólegur og fær bara plássið, hann setur þennan þrist. Íringar eins og hauslessar hænur í vörninu þessum tíðum. Keflvíkingar bara miklu betur stendur. Síðustu sekundirnar. Gunnar Einarsson, þetta er kunnulegt, þetta sá maður líka í IR leiknum. Nei, við sáum þetta í leiknum á móti Þór. Fyrsta leiknum.
og stemningin í húsinu eftir því. Jó, leikmenn virkilega ánægðir hérna og þakka áhorfendum fyrir sig. 51-37 hollenstölur. Bara vona að þetta fólk fylgi í Seljaskólann og svo áfram með það sem koma mun. Já, Sigurður Ingimundarson, maður skynjar ekki alveg hvað er í gangi hjá honum. Hann virðist á að snúa þessu liði í allt annað hugarástand. Legends. Valtir Björn og Einar Bollason. Það var tekin smá alda þannig. Við erum komin í seinni hálfleikinn, sterk vörn í Keflavík, Arnar Freyr, hann brunar fram. Finnur Tommy Johnson, hann ætla sér að tróða þessu. Nei, Tahir Sani, getur bara farið með þetta aftur. Þaðan sem þetta kom, sjáum þetta aftur, hann ætlar að fara hér upp. Sani grimmur á spjaldinu maður. Þetta er rosalegt. Sani hefur verið að koma virkilega sterkur inn fyrir þetta IR-lið. Sjáuði Tommy, hann er alveg eins og kolkur hann bara. Í höndunum á Sani. Arnar Freyr, takk eitthvað þessu. Á móti sem við í klassen, fær tvo á sig, Finnur Jón Nordahl sem hreypur alveg hár rétt í glufuna hana. Hann skorar 2 af 18 stigum sínum, Arnar Freyr aftur hér. Lætur boltan detta á Tommy. Mjög töff. Lætur ekki bjóða sér svona þrista. Hann smellir þessum. Keflavík liðið að hitta mjög vel í þessu leik. Jú, þeir spiluðu bara allir sem liðsheild. Það var það sem maður skópa þennan sigur. Sem og þetta vörnin var frábær. Tommy Johnson, hann býður eftir B.A. Walker, hann fær bara tímann og hann setur þetta allan daginn. Þetta var virkilega fallegt. Sjá víninga hér, þetta er bara þriðji leiklindin. Hann kláraðist bara á svona körfum. Keflingar að spila óengjan saman og þristarnir að detta og þetta er svo mikið stemning sem myndast þegar hittin er að detta inn. Jú, þessa stóru körfi sem er að skilja liðin af hafa ekki verið að koma. 20 stemunur, 70-50. Nate Brown reyndi að halda lífi í þessi fyrir víninga, hann skora hér 2 stig. Og hér aftur í næsti sókn fer hann aftur, bara hinum meginn frá, alveg eins og fær villuna. Jæja, hann var svona ljósasti punkturinn kannski þeirra leik á svona kannski sveinbyrni. En menn eins og Hreggviður og fleiri kannski voru ekki að spila sem besta leik. Já, það munar mikið þegar Keflavík geta lokað á skytturnar og Steinar Arason til að mynda skoraði ekki einasta þrist. Hann var búinn að spila mjög vel í fyrsta tveimleikjunum. Og vörninn hér glæsilega gert að Þröstur rífur þetta í sig, kom rosalega sterkur inn á bekknum Þröstur Leó. Jájá, var ég kannski gaman að sjá meira honum. Já, ég efast ekki það. Og hann fái að njóta sín og fái velun fyrir það sem hann er að gera. Hér er lítið eftir af þriðja leikluta. Keflingar leggja upp með að fá síðasta skotið í leiknum. Og það er Arnar Freyr, hann finnur Þröst og þetta er money skotið. Ríkjast eða karfa frá honum og hann peppar krátt í leiðinni. Já. Glæsilegt. Staðan 8-10-1, 6-10-6. Þriðji leiklindu búinn. Og Keflvíkingar að fara hamförum á vellinum. Jájá, konum við Pálmann í hendurnar. Hér er Hreggviður með sinn eina þrist í leiknum. Hann var eins og skugginn af sjálfum sér allan leikinn. Og það munar um minna þegar það er að halda honum niðri. D.A. Walker fær langa sendingu, Ólafur brýtur á honum og hann klárar þetta, sterkur strákurinn. Jú, villaði ekki. Og allt orðið vitlaust í sláturhúsinu. Stemningin frábær. Innanvallar sem utan. Já, með þetta 17 stiga munur, 7 mínútur eftir. Og örvæntingin skín úr hverju ég er allandi. Já. Alveg trillti, menn sveittir, ekki síður sveittir á pöllunum. Þeir með eiga það, þeir styðja mjög vel upp bakið sínum mönnum. Já, þeir hættu aldrei og hérna, virkilega skemmtilegur og litríkir stuðningsmenn. Já, en vörn Keflavíkur var frábær í kvöld. Hér er Jón Nordahl, já. Easy job. Take off hjá honum. Hann, ég held að það hafi verið án efa skemmtilegast að sjá bara í rauninni alla sem einn í Keflavík bara koma saman og það virtist bara vera allt annað hugur ástand í gangi. Arnar Freyr Jónsson fyrir að velli hér sátti með sitt. Og þetta er hér undir lokin, Keflingar sigurinn aldrei í hættu. Keflingar vinna öruggan 106-73 sigur á Íringum. Jú, við tókum sína aðeins púlsinn á leikmönnum og þjálfurum undir lok leiksins, eða að leikloknum, og við skulum heyra hvað þeir höfðu að segja.